Dekabrniñ otuz biri, mücizeler aqşamı. Bu gece beklenilmegen vaqialar ola bile, çünki yılbaş bayramı. Bu bizim bayramımız degil! Toqta! Toqta! Toqta, maña da izin bar! Toqta, Cinaber! Maña! Toqta! Toqta ayttım! Asan, 31 yaşında, evli, eki bala ve sekiz krediti bar, animator olıp çalışmağa mecbur. Balalar, men animatorğa bu bayram da! Bizim bayramımız degil, eşek! Para qazanmaya Baqıñız, baqıñız! Yañı sportzal açtılar! Ana sportzal, ya? Qaçam! Qaçam! Toqtañız! Bir daqacıq. Adıñ ne? Rudem. Sen? Amet. Asan, alıp barıcı, toylar, bayramlar, aqşas. Ey, eşek! Seni daa bir kere körsem, çuvalnıñ başına kiyerim! Cinaber! Ka, sen meni o qadar dülber yaptıñ. Bugün mücizeviy aqşam olacaq. O kelecek. Onıñ eñ sevgen aşlarını pişirdim, bilesiñmi? Köbete de, köfteler de. Pek seve aşamağa. Oy, telefon, oy. Alo, canım, selâm. Kelmeycesiñ? İşiñ çıqtı. Ebet, ebet, yo, yo, çalışmağa kerek. Yo, canım ağırmadı. Yo, neden ağıracaq? Sen bilesiñ de, men aslında bu bayramnı qayd etmeyim. Bizde yoqtır öyle bayram. Bekleysiñ onı, canıñ beresiñ. Kelmey, kel, ne eken? İşte eken, ebet, işte. Yoq, yoq, maña asıl da öyle şey kerekmey. Bu bayram bizim bayramımız degil. Köfte pişiresiñ, köbete pişiresiñ, er şeylerni yapasıñ, o kelmey. Yahşı, kelmesin, keregi yoq. Pakize, 30 yaşında, bekâr, psihik tarafından biraz zayıf. Bu da ekşi eken. Özüñ delisiñ! Ne qıyarma maşinalarına da qoyalar. O-o! Sarıbaş, bu ne? Bayramlıq bahşış? Bizde yoq öyle bayram. Aqılsız! Evelina, yarım yıl evel Canköyden köçti. Telefonı kreditke alındı, şubası kiralıq, dülber yaşayışnı qıdıra. Spırtqı, Ne? Hayırlı haber deyim, köçesiñ. Bekle, bekle, sen beklemege yahşı bilesiñ. Şamek! Ya sen qayda qaldıñ? Yarım saat seni bekleyim. Ya men sizge yarım saat telefon açıp oturam. Telefon. Tur, men şimdi kelecem, telefonımnı unuttım. Renata, yırcı, bestekâr, ingliz tili ocası. İstidatlı qız, o qadar dülber, aqılı, yırları deseñ, ateş, mına, mına, meselâ, bu, Şında-bında oynadır, bında-mında. Bağışlarsız, qısqası, Renata. Renata Starkova. Yani başqa maña kelişken sımarışlarnı almağa olmaymı? Renatoçka, qızçığım, qasevetlenme, canım, közüm, melegim, bu şou-biznes! Mamma mia, Santa Lüçiya, na böyle bir altın, güzel grimörkalar, parlaq anterler, er şey belleysiñmi bedavamı? Er kes qıyınlıqlardan keçti. Mına, baq, Kirkorov, Galkin, soñ Dlâver. Nasıl Dlâver? Çobannıñ oğlu. Aydı, bu yaramay örnek, qulaq asma. Bilesiñ ne? Men soñki kere bu kibi yerde yırlayım. Unutım saña aytmağa, sen tek nervalanma. Daa bir sımarış bar, sen kvartirada yırlaycañ korporativte. Ne? Şaştıñ yoqsa? İç bir vaqıt! Tek asteroid tüşse. Ya da bu tedbirni. Al barsa, Lilâ Bucurova. Sen qasevetlenme. Renat, azırsıñmı? Eki daqqadan yırlama çıqacañ. Men ilân etem. Yırnıñ fiyatı ne qadar? Yırnıñ fiyatı 5000. 3000 olsun. Qalğanı millet içün. Selâm aleyküm. Maña beşincige. Oppa! Selâm aleyküm, Spırtqı. Ya sen mında napasıñ? Anda, mında gezesiñ ortalıqta, amma kene de er yerde kirli. Yaramay çalışasıñ. Bilesiñiz, ayat böyle şey, bugün ilk kere yañğızlıqnı kördim. Siziñ pencereñizde, Alla saqlasın. Qızlar, dava kerekmey. Yañı yıl kele. Yañı yılda davalaşırsız. Basın. O, napasıñ sen? Toqta, durıñız, durıñız. Durıyıq, durıyıq. Sabır etiñiz beş daqra. Şimdi olar ketse, men de keterim. Kim ketecek? Sen napasıñ? Qorqam. Sen aqiqiy, mücizeviy personaj. Ne? Biz toqtadıq? Maña mında qalmağa olmay, meni Bazik bekley. Ebet, toqtadıq. Aynı seniñ aqıl inkişafıñ kibi. Toqtadıq. 30 yıl yañğızlıqta, daa yarım yıl mında otursañ, bir şey deñişmez. Sen ğaliba aşıqmaysıñ, e? Hım, Asan sensiñmi? E, selâm, Renata. Aleyküm selâm. E, men. Sen ne, Ayaz dede olıp çalışasıñ? E, kerçek aytsam, balalarnen oturmay evde istemedim. E, sen ne yerge ketesiñ? Meni kvartirağa çağırdılar, yırlamağa ketem. A, para er kesge kerek. Men de paraları sevem. Onda Ayaz dede kerekmey? Yoq. Aydı, laf qısqası, soñ laf eterik. Dispetçerni çağırayıq. Alo, da. Rustik, selâm. A, selâm aleyküm. Ne oldı? Biz liftte qaldıq. Kim biz? Qaç adamsız? Kimnen laf etem? Biz dörtimiz. Eki qız, Ayaz dede ve men, Renata Starkova. Renata? E. Renata Starkova? Yılbaş bayramı gecesi mücizeler kerçekleşe. Renata, sen meni tanıysıñmı? Bu, bu menim, Rustem. Aqılıñdamı, mektepte meni ekinci yılğa qaldırğan derler. Sen ise yırlaydıñ, yıldız ediñ, a men ise seniñ ögünde sürünip yıqılğandır, yıqılğan edim. Menim vaqtım yoq, on beş daqqadan Yañı yıl. Meni veçerinkada bekleyler. Qana tez, qapını aç! Keder etme, ğaliba toyğa sımarış kele. Ne? İnsan aralarını bozmağa bu insan pek seve. Seve? Sen sevgi aqqında ne bilesiñ? Ay, Rustem, ya da seniñ adıñ ne edi şu? Aç qapını, tez! Çapam, çapam, Renatoçka. Kelem şimdi. O, Renatoçkam, bu kün keler men bile edim. Bizde öyle bayram yoq. Onıñ içün eñ dülber feyyerverkler Aqmescitte ve Fontan qasabasında, e? Ondan da ğayrı, maña para kerek. Emineşine çalışmay. A vot sen Emineşkanı vot prям sevesiñ, da? Yañı yıl yaqınlaşa, siziñ ahlâqiy printsipleriñiz uzaqlaşa. Alo! Memetov Rustem, men endi qaç kere sizge ayttım, bu knopka endi batmay, bu endi tüşti. Biz ya tüşemiz? Şu dünyada sevgi büyük ihtiyac, Er kes sevmeye, sevilmeye muhtac. Toquz yıl devamında dost maña edi, kelin qıdıra edi. Amma men ep bir onnen evli oldım. Öyle da yaşayıq. Bekim psihiatrım aqlı edi. Bekim, ilâc içmemni devam etmek kerek. Er kesge dost ol, er kesge arqadaş, Ömrümiz keçer Bekim, olmaz Canköyge yavaş, qaytayım. yavaş. Anda teplitsalarımız bar. Bunda şunda Plönka, pitörkanı alsam, bunda üç yılğa yeter. Ma Anda Kerimim bekley. Menim göñlüm ondadır. Yañı yılıñız hayırlı olsun! Ve er kesniñ istekleri yerine keldi. Pakize psihoterapiya kursını tedaviylenip, psihologına aqayğa çıqtı. Evelina zengin bir deputatnen evlendi. Asan korporativ toylarda dünya parasını qazanıp Eminege ketirdi. Renatanen Rustem ise evlenip, bir-birini sevip-sayıp, ürmet etip, bütün ömür el-elge bir yastıqta qartayıp, beraberlikte yaşadılar. Sen ne delirdiñ? Ne? Men sennen yaşamacam! Renata! Böyle finalnı bozdıñ. Rustem, a sen tek Renatanı begenesiñ?